Pipit. Ing mapanipun dalem ing panjenenganipun Ibu Hajah Sriwas Sitaningsih. Terima kasih Ibu, Mas, dan Adik atas semua curahan kasih sayang dan welas asih yang Ibu ajarkan, yang Ibu berikan secara ikhlas dan tulus untuk Pipit, serta atas peran terbaik Mas dan Adik sebagai pengganti almarhum Bapak untuk Pipit. Hari ini Sabtu 26 Maret 2022, Pipit ingin memohon ridho dan restu dari Ibu dan Mas serta Andi untuk berkenan dan mengizinkan Pipit untuk menikah dengan lelaki yang insya Allah akan mampu menjadi imam yang baik, soleh, dan bertanggung jawab. I marry off and I wed off my real sister Fitria Ruti Maharani, daughter of Riri Karyanto Almarhum, to you, with the dowry of a set of fair skin and money of 200 US dollar in cash. I accept her marriage and wedding, Fitria Ruti Maharani, daughter of Mr. Taryanto, with the dowry mentioned above in cash. I see it now with you. You'll never be the same. The start of my heart, a river washing over me. When you came and changed everything.